Kajingwan boy kisim Pukni ki batip hak ktien pareng ki Himalayan vulture Gyps himalayensis kala Khring ye ki babun balang banlet jengo ya kini kisim. Kini kisim kilawan boy ha kasurok ne kalat banlet sya kashnong Demthring kashnong kebajengai tang katu kane kilometer nanong ba jowai kebadan syashiliang kawa mintedu ha kalenti banlet sya amlarem dauki. Henry ka jingwan boy kisim Pukni ha kani ka jaka ka ba oddo ala arsin kinthi kumju syakishnong bamarjan ka jowai kala penlong ye ki babuan banlet jengo bad ban ai ki da ki jingbam kenthop ya kado. Kini kisim ki klem penmai ki brio Henry kamnyar bakum kini kisim kinwan boy bat kim ting kim smit ya ki brio. Kini kisim menta kakenti kilawan kambun bat kidan hadu lai puprateli bat nakal yang katanat kam klauru kala ai ke jingada ya kini kisim Pukni. Kini kisim Pukni kidei ki bala jandu jaj katkum ke International Union for Conservation of Nature IUCN Red List Threatened Species kumta kadan kam ya uwei pa uwei ban ai ke jingada ya kini kisim kiba pun kuitru ya kamaryang. Yeah, good.